To pini nangliphan jasemet karjuji alamthe ke lapenlo. Duarbagori ahavar angbong kisuman atum EM Richard Tokbi apet, Facebook along ketok lundun do, Duarbagori kopisi kachingthur avarsai kedolo pu lapuson ketok lun do, thangta ave pusi ketok lun do. Sitame nangli mek pen ketheklong lapen nangli kachini ateng pen Duarbagori kopipi kachingthur avarsai nangli thekdam long lapen dolo, nangli than iktha. Ave puke punolo ko, athe ave puke kipu atum ke la non BJP abang kelang selet chotlo. Sita neli ha, neli lim ne hang kethekdun longledet tema. Dolo ne avelo ne, rapdamlo ne rapdamde ne, klemdam ne klemdamde ne, ne chinidunde. Sita dak neli hem thekup, neli homosti ma la Duarbagori along ma ke, Sir Richard Tokbi aphan kam klemkle pu ke neli ke pu-un-e. Non hala Langmot ashram along akejoi pen school, la-an ahem kethe nangkim tan ke. Ha Bokakhat asor nangpacharliji aphan kailo. Ha Jorhat asor nangpacharliji aphan kailo. Ha Nagaon asor nangpacharliji aphan kailo. Dak Duarbagori a-Karbi arat atum aphan keduk kelak tekok teki, pelema thang cholong thekthe atum kepacharliji aphanlo. Te lake heno daksi pupo ma, mesen pusi pupo. La heme jangre asomar atum anta charlidun longpo, tangka poisa nangnepin pen. Pulotangte akimi lo. Apot labangson, lasonson akam nangkeklem abang ke mesen pu pudun nai. Lake heno pu kepudun ta pap lo. Lason thak dolang. Dring along ta na, lason thak akejoi school nangkim. Ante Dring asor ta heno pu pu nangji ma. Hala dak ta pen neli puson daksi ha, akaprek kaprek atum nangpacharliji aphan kailo. Dring arlok isi. Arat atum, akeduk kesung, keduk kelak atum, asomar mar atum aphan kepacharliji aphanlo. Pulotangte Dring arat asor ta, nang a-BJP ta avelo, nang a-Congress ta avelo, nang APHLC ta avelo. APHLC asomar pa school nangtoidunri pu pupelo ke. Charlidun longpo hadak. Te heno dak pusi puji ma. Neli ahin pen ke mesenlo. Dak along ta dolang, akaprek kaprek, dak neli hem thekup amat. Dak Rongharong high school jo. High school hem pakka. Hala kecharli osomar atum thek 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 ke chininedetlo. Api apo atum ko-an tong osomar aphan chelangdun ne. Lapen hala master abang kethan me heno labang chininedetlo. Sita high school ahem ke osomar si kavelo. Hala Phangcho arong alongle si kepi abang avelo. High school ahem ke kepiji aphansi bang sorkar ke chejardinglo. Alongle cholong thekthedet ta committee atum abang. Te ko pulote. Ajat ta develop ta nangpaliji aphansi angsong angsor ke bang bor-ilo. Sita alongle longpi thekthedetlo hala Phangcho arong school abang ke. Lason athak pu ta dhorana dolo. Ke jo non. Ajat pule post tabe. La nelitum, ilitum Dolamara, Diphu Suara atum chedam chevang atovar Langpi Pangkai pe. Hala Diphu PS Delong abang ke lake to. Nomar avedet lang por runu lo. Dak neli hem thekup ma la thedong along jo. Karbhar nangdon-etlo. Hadak dhora. Tiniali pen damchot. Pu, Teron arong, rong ar-e, rongpha arong kedam atovar. Aningkanvang ke langdon, don tik la barkha lo pulote. Jinit putru kevan ta chamlap chamlap. Non pining don-etlo. Lason athaksi do-olang lakha un-e. Lakha un-e pin, ala Richard Tokbi nangkeklem akam do-olang. Ante ko pulote, komat aphanlo keru nangji. La hako ko keklem klepin pin atum aphan tong ru thu rong-i ma. Lapu te keduk kachor-ilo, neli pu-amji abang ke. Nangklempo ke nangklempo nangpo, ipi tangte rapo ke cholonglo pu puvek nangpo. Lahelo, neli ke soilemlo. Ha angsong asor aphan jongsi dak atum pachinine le pute angsong asor ke chininelo. Dak atum kethan dam atum, kethan apor an ke bang angsong asor nangklem. Alam abang ke lahelo. Kehang abang ta do nangji. A-party dodun chot kali. Kehang dam abang do nangji, kethan dam abang do nangji. Ante ke ha atum chinine. Adon adon, arong arong, ahem ahem ke halatum ke nanghumri relo. Angsong asor, nang a-CEM non, nang a-EM non, nang MP non, nang MLA non. Dak la rong asor, dak la methang methang adim along leader aso atum akam arpu lo lahai ke. La-an hangbom ta nangklem pipedet abang ke sorsar noi. Sita alangli amek nangtheklong an, ano nangkarjulong an ke klemlaplo. Neli non hetlang BJP kedun sita chinilaplo alam abang ke. Hala barbit pini alam abang neli pudamde dei. Sita la ak non nangkeklembom akam ke nangklemlo. School aphan ta padevelop an ke padeveloplo. Menmen ma sining asong alukrak ke un-edetlo ingsa. Alam abang ke lalo. Lasi neli ke ning aklong mesi kerolo. Sar Richard Tokbi aphan kaphere pu ta le katherak pu ta kali neli ke. Kaphere pu le kero ra ta kali. Neli ke ahok ning aklong dokok theklok apotsi neli ke rolo, Sar Richard Tokbi kam klemlo. Lapen alangli klembomji la. Ning thepaka lake.